إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li dir nou fer rapel, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Parmi bann pli gran rapel, frer e ser an Islam, rapel lor faver Allah ki Allah pe fer nou. Allah subhanahu wa ta'ala fer boukou faver lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lexistans. Nou pa ti exist, Allah finn donn nou lexistans. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ou pa ti exist, ou pa ti koni mem dan lexistans. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou iman. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou faver lor nou. Faver ki nou kone, faver ki nou pa konsian. E pena okenn dout, faver ki nou pa kone, li pli boukou ki faver ki nou deza okouran. Me selman, frer e ser an Islam, sa lavi ki nou pe viv lor later, san exsepsion, enn lerwa, enn prezidan, kouma enn dimoun pli pov, nou tou pas par enn realite ke later se enn plas ki Allah teste nou. Kikenn pe koze la, epi interonp mwa laba la. Sa later la, se enn plas kot ena bann eprev. Sa later la, ena tes depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li koumsa. Nou ena enn plas kot ena enn repo eternel, oubien enn soufrans eternel, Jannah oubien Jahannam, me dounia, se enn plas kot ena bann eprev, kot Allah pou teste nou. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Pou ke li gete parmi nou kisannla fer bann bon aksion. Allah pou teste nou dan tou kitsoz. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Allah pou teste nou dan lafreyer, والجوع, dan lafaminn, ونقص من الأموال ونقص من الأنفس والثمرات. Allah pou teste nou dan nou lasante, nou lavi, nou bann prodiksion, nou bann plantasion. وبشر الصابرين. Donn bonn nouvel a bann ki ena pasians. Mem enn dimoun ki ou trouv li, li pe dormi lor lor, li ena lakaz, li ena loto ki vo par plizier milion. Ena bann gran, gran biznes. Eski ou krwar so lavi 100% fasil? Kan nou pe get li, nou pe trouv devan, nou pe trouv laparans. Me deryer sa dimoun ki ena milion, ki ena gran, gran lakaz, ki ena gro, gro loto, ki vwayaze toulemwa, deryer sa limaz, ena boukou soufrans. Li pa'nn asize, li kriye larzan, larzan inn vini sa. Ena boukou latet fer mal, ena boukou lennmite, ena boukou traizon ki finn fer anver li, ena boukou problem familial, ena boukou problem relasionel, ena boukou stres, ena zour pa'nn dormi, ena zour tansion inn monte. Me selman dimoun, zot pa trouv deryer la, zot trouv selman rezilta la. Ke se swa enn prezidan oubien enn dimoun pov, li pas par sa realite natirel konsernan dounia. Tou dimoun bizin et teste. Me selman sakenn dan so fason e sakenn kone ki tes pe pas lor li. Ou pa pou kone ou. Me tou dimoun et teste. Alor nou, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lord ki nou bizin, nou, mizilman, rekonet, konpran ki dounia, se pa paradi sa. Ena tes dan dounia, ena difikilte dan dounia. Nou bizin konn viv. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "عجبا لأمر المؤمن." Li sirprenan lavi enn mizilman, enn krwayan. Li sirprenan tou sa ki pas dan lavi enn ki ena iman. "إن أمره كله له خير." Tou sa ki pas lor enn krwayan, ena enn dibien pou li ladan, direkteman oubien indirekteman. "إن أصابته سراء", kan ariv li enn kiksoz ki fer li kontan. Kan dan lavi enn krwayan ariv li enn boner, enn bon kiksoz, enn sikse, alor, antan ki krwayan, ki li fer? شكر, li remersie Allah. Li dir Allah, "الحمد لله، الشكر لله." Li montre li obeisan, li fer de rakat nafil, li donn sadaqa, li vinn pli bon. "وإن أصابته ضراء", me si ariv li enn maler, so lasante, dan so biznes, dan so fami, dan ninport ki fason ki Allah pou teste li, صبر, li pran pasians. Ki vedir pasians? Li kontrol limem, li pa fer bann kiksoz ki fer Allah ankoler. Li kontrol so panse, li pa pans move lor Allah. Li kontrol so labous, li pa koz kiksoz ki fer Allah ankoler. Li kontrol so leker, li pa devlop enn santiman ostil a Allah, so Kreater, e li konn konport li, li pa fer vilin kan ariv li enn maler. Sa se sa ki Allah pe atann avek le krwayan. Pou set rezon, enn de bann reaksion ki Allah napa dakor, se le swisid. Enn dimoun, kan li swiside, an realite, li pe montre enn afron vizavi Allah. Li pe atak direkteman propriete d'Allah. Li pe detrir propriete d'Allah. Ki ete propriete d'Allah? Sa lekor ki Allah inn donn twa, inn donn mwa. Pa pou nou sa. Pou Allah sa. Sa lasante ki Allah inn donn twa, inn donn mwa. Pou Allah sa. Sa lavi la, pou Allah sa. Sa nonb de zour ki Allah inn donn twa la, se propriete d'Allah. Me kan enn mizilman, li pran so prop lavi, ki nou apel swisid, li pe fer enn konfrontasion direk avek Allah Rabbul Alamin. Akoz sa Allah Subhanahu wa Ta'ala pa dakor. Koumsi ou pe challenge Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala finn dir dan Quran, "ولا تقتلوا أنفسكم." Napa pran zot lavi par zot mem. "إن الله كان بكم رحيما." Allah sertennman finn ena pitie pou twa, inn donn twa lavi. Ti kapav pa donn twa lavi. Se pa enn drwa aki sa. Se enn faver Allah, inn donn twa lavi. Dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam dir, "كان في من كان قبلكم", hadith Bukhari, ki raporte par Samura ibn Jundub radiyallahu anhu. Li dir, "كان في من كان قبلكم", Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ti ena enn dimoun dan bann lepok ansienn, avan sa ummat, avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti blese. Alor, sitan li pe soufer, li anvi fini enn fwa pou tout, li koup so lame, e disan la finn koule, koule ziska li mor. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "بادرني عبدي في نفسه." Mo esklav finn devans mwa, mo drwa sa. Donn lavi, pran lavi, se privilez exklizif pou Allah. Le drwa exklizif a Allah. Li, li donn lavi, li, li pran lavi. "بادرني عبدي في نفسه." Mo esklav finn devans mwa, li'nn pran so lavi san mo konsantman, "حرمت عليه الجنة." Mo fer Jannat haram pou li. Hadith Bukhari. Alor, frer e ser an Islam, le swisid, li pena okenn zistifikasion, li pena okenn sans. Biensir, nou pa kapav, sa enn kiksoz ki nou bizin fer boukou atansion. Nou pa gagn drwa, nou, met dimoun dan Jannat, dan lanfer, pa nou drwa sa. E nou bizin pran boukou prekosion nou reaksion. Definitivman, le swisid li kondanab. Pena okenn fason pou zistifie swisid. Pena okenn fason. Si ti ena, Allah ti pou dir nou, be dan tel ka, swisid twa. Dan tel ka, pran to lavi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pou ansegn nou enn solision. Bann sahaba, pa ti ena enn, ti ena preske plis ki 100 000. Sakenn ti ena bann evennman dan zot lavi, me pena okenn evennman ki bann sahaba finn swiside e le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn zistifie. Okontrer, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ena bann dimoun a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki finn swiside, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer so salatul janaza. Alor donk, me selman, enn kiksoz ki tre inportan, ki malerezman boukou dimoun, sirtou dan nou kiltir, nou presipite pou fer zizman. Nou presipite pou met dimoun dan Jannat oubien dan lanfer. Pa tou dimoun ki swiside lor mem kategori. Ena dimoun, li, wi, li enn las. Li pa kapav konfront so bann problem. Li pena kapasite zom. Li pena enn iman ki solid. Li per pou konfront larealite. Li las. Wi, an zeneral, bann dimoun ki swiside, se bann las. Me ena boukou lezot rezon ki enn dimoun swiside. Ena boukou dimoun, lezot rezon ki dimoun swiside ki nou bizin pran kont. Parmi bann rezon swisid azordi, frer an Islam, pa enn ka. Ena plizier rezon ki fer dimoun pe swiside, e enn bon parti ladan, sa personn ki'nn swiside la, li viktim enn sitiasion. Li pa 100% an tor. Parmi ladan, boukou dimoun swiside par rapor a lasorselri. Li posede par enn demon, par enn djinn, par enn shaytan, e sa pous li ver le swisid. Eski li an tor opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Li depann so lavi, kouma li finn viv, biensir. Me selman, le moman ki li pe fer sa la, si li par limem, so lespri par li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa inzis. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "رفع القلم عن ثلاث." Allah pa ekrir aksion de trwa kategori de personn. النائم حتى يستيقظ. Enn dimoun ki dan leta de somey, pandan so somey, li fer enn betiz, me li pa konsian, Allah pa ekrir so pese. المجنون حتى يعقل. Enn dimoun ki'nn perdi so lespri, Pandan sa moman, enn zour, de zour, enn semenn, ki li pe koz nonsense, li pe azir, kouma dir, enn insane mem, enn ki pena lespri, be so pese pa marke. الصبي حتى يحتلم. Enn zanfan anba laz, so bann aksion pa konte, so bann pese pa konte. Alor, di moman ki enn dimoun li'nn swiside lakoz se lasorselri, ki li, Allah ki pou konn sa, mo pa konn sa mwa. Si vreman lasorselri ki'nn pous li ver le swisid e dan sa moman la, so lespri par li, definitivman, li pa blame pou sa aksion la spesifikman. Parfwa osi, frer an Islam, nou pe viv dan enn lepok, nou pe viv dan enn lepok kot dimoun mantalman malad, sirtou dan Moris. Dimoun mantalman malad parski dimoun li leve lor presion, li viv lor presion, dan so somey li depresif. Li azite dan somey. Se larealite boukou parmi nou. Li leve, li nerve, enn lazourne li res nerve, dan so somey. Ou get soley, li ki'nn vini. Tou anba lao, li strese. Ena boukou dimoun ki, vedir, dan lavi, zot malad. Ena tout sort kalite malad sikolozik, presion dounia, andetman ki pe manz so lavi. Oubien enn zenn dan travay, li pe sibir presion, oubien santaz, oubien abi de so patron, oubien bann dimoun pe arsel li, so vwazinaz, oubien difikilte ki li gagne avek dimoun, ostilite. Ena boukou kiksoz ki kapav, oubien ena lankourazman pou al ver le swisid. Konbien ka finn ena, mem dan Moris, kamarad ar kamarad pe challenge. To pou kapav fer sa, to kapav fer sa, li'nn rant dan piez so kamarad, li'nn fer enn aksion, li'nn mor, li'nn swiside. Alor tousala, se bann rezon ki dimoun pe swiside. Parfwa arive, frer an Islam, mank de konesans. Mank de konesans, ki enn dimoun li pa konpran ki apre lamor, lavi reel koumanse. Alor, ena boukou bann motif. Nou, nou pa kapav fer zizman lor dimoun. Me nou bizin kondann laksion. Laksion sa, laksion swisid la, nou bizin kondann sa. Parski li pa dan din enn krwayan, li pa dan lavi enn krwayan pou pans sa kiksoz la mem. Pou set rezon, frer an Islam, ki enn dimoun li bizin pou li pa al ver sa bann linflians, li bizin pran so pozision. Laplipar dimoun ki al ver le swisid, laplipar se par rapor a so frekantasion e so lanvironnman. Frekantasion e lanvironnman, li zwe enn rol dan bann moman difisil. Si dan bann moman difisil, moralman ou'nn afebli, oubien le sans de lavi inn perdi dan ou, rezon det inn perdi, me si ou frekantasion, li parmi bann dimoun ki obeir Allah, zot pou konsey ou sabar. Zot pou konsey ou lapasians. Zot pou rapel ou dounia, so realite. Zot pou rapel ou konbien dimoun dan difikilte. Zot pou rapel ou kantite taklif ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Parski lapenn, resanti lapenn, li enn kiksoz ki tou dimoun sibir. Youssouf alayhi salam. Youssouf alayhi salam, inn sa kalite, li sagrine. وابيضت عيناه من الحزن. Ki kalite li'nn sibir sagrin, sagrin ziska li finn vinn aveg avek larm inn koule. Insan sa. Nou tou, me selman kan ou dan kategori ou ankadre avek bann mouminin, zot pou rapel ou lebien. Zot pou rapel ou lespwar lor Allah. إن مع العسر يسرا. Avek sak difikilte, ena enn fasilite pou vini. Allah subhanahu wa ta'ala, so laport li ouver. قل يا عبادي, si ou nepli anvi viv akoz enn pese ki pe manz ou, enn traizon, Me rapel ou parol Allah: "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." Dir mo bann esklav ki finn depas limit. Ninport ki erer ou finn fer ki ou pa pe kapav viv avek sa, parski ena enn ta dimoun ki par mank de konesans, de formasion, mank de konsey, li pa pe kapav, li al pran so lavi akoz enn traizon, akoz enn betiz, akoz lamour, desepsion. "لا تقنطوا من رحمة الله." Par kont, le krwayan pou dir li, "لا تقنطوا من رحمة الله." Napa perdi lespwar lor Allah so mizerikord. Ninport ki to sitiasion, "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah li pardonn tou sa ki to'nn fer. "إنه هو الغفور الرحيم." Allah sertennman li pardoner, li ena pitie. Ou dezespere, ou lexanp dan Youssouf alayhi salam, ou pe sibir, ou lexanp dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn kout ros dan Taif, segne abondamman, so soulie moubarak ranpli ar disan. Me selman li ankor gard lespwar ki sa bann la, Allah pou sanz zot, pou fer zot vinn mouminin. Lespwar. Nou lir lespwar dan Koran, li redonn nou lespwar. Me kan ou form parti dan ou lanvironnman bann dimoun ki pena Allah dan zot lavi, zot pena sabar, zot pena din, me ki konsey pou dir ou? Me pran ou lavi. Dunya pa kapav viv ase, plito mo pran mo lavi. Mo bliye dimoun, dimoun bliye mwa. Kifer? Parski li pa kone ki lavi aster koumanse. Pou ena sakarat la. Anz, aster la to pa gout tortir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قتل نفسه في الدنيا بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة." Si to'nn met twa pandi, si to pe pans pou met twa pandi, parski dan to rezonnman tipti lespri la, mo nepli kapav viv lor sa dunya, mo pa anvi dimoun trouv mwa, mo pa anvi dimoun ed mwa, mo pa anvi, mo pa anvi. Be si to'nn mor avek pandi, ziska kiyamat, to pou gout sa soufrans pandi la. Si to'nn pran enn kouto, to'nn met dan to lekor, to'nn pik avek twa, kan to'nn fini mor, Allah pou fer twa revinn, reviv, pou to swisid twa kontinielman ziska Yawmul Qiyama. Si to'nn bwar pwazon, lasid ki pe konsom to bann laser pandan 5, 10 minit ziska to'nn mor, to'nn mor vilin. Kan to'nn fini mor, Allah pou kondisionn twa pou to rezwir sa soufrans ziska Yawmul Qiyama. Me to frekantasion, li zwe enn rol dan levantialite kot to pou ale, ver le swisid oubien sabar an esperan ki Allah subhanahu wa ta'ala delivre twa de to sitiasion. Konbien dimoun ki ti pe pans o swisid pou rezon finansier, li andete ziska lagorz, li nepli kone ki li pou fer, pe gagn problem, pe gagn menas, pe gagn bate. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kan Allah anvi enn kiksoz, li dir exis. Konbien dimoun, par mirak, so sitiasion finn sanze, Allah avoy enn dimoun ki'nn raket so det. Konbien dimoun ti ena dezespwar, li pa gagn travay, li ena sertifika. Konbien dimoun inn swiside akoz sa? Me selman konbien dimoun inn dir, "Non, mo pran pasians." Apre boukou lane, li'nn resi viv dan bien. Li'nn gagn travay, li'nn gagn stabilite. Konbien tifi, dimoun ti pe fer mokri avek li. Li ena 25 an. Oh, se li, to vinn vie fi. Kan to pou marye, kan to pou marye? 30 an, kan to pou marye? Fini. Ena pe fer mokri avek 35 an, kan to pou marye? Me a laz de 40 an, li'nn marye. Twa, to'nn marye avek enn dimoun ki gagn 15 000 roupi par mwa, a laz de 40 an, li'nn marye avek dimoun ki gagn par milion, ena sato, ena tou. Hein? Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kapav sanz nou lavi. E konbien dimoun inn swiside, inn sape? Konbien dimoun Allah sitan kontan li, ena pitie pou li, li'nn sap dan swisid. Ena inn zet so lekor, inn tom lor file. Ena inn tom lor brans. Hein, ou kone enn dimoun, pou inn tom lor brans, li enn tigit bouze, me selman zordi, li ere. Me eski li ti kone ki so sitiasion pou sanze? Pourtan so sitiasion inn sanze. Savedir, nou bizin nou pa vinn nou prop ziz dan sa moman ki nou, Shaytan pe vinn tourn nou lespri, agrip nou avek Allah. Gard lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, napa al dan sa semin la, dan sa semin la ena zis perdision, ena zis soufrans, ena zis regre, dan dounia e dan axirat. Me selman sa ki malonet ladan, lipokrizi de bann dimoun ki swiside, lipokrizi e malonette, se ke zot pa pe kone, dan swadizan, zot pe rod fini ar lavi, zot pe rod dimoun bliye zot, zot pe detrir selwi ki la apre ki zot ale. Zot bann move perdan, bann ki pe swiside par sa argiman, ayo, mo fini, dimoun aret gagn mo traka, mo aret. Non, anfet, sa ki to pe fer, to pe detrir to fami. To pe detrir to mama, papa. To pe detrir to zanfan. To pe detrir lasosiete. To enn kriminel ki so lefe, mem apre to lamor, to pou pey le konsekans. Ou imazinn ou enn dimoun inn mor, enn zanfan inn mor. Me li, li'nn panse, Shaytan inn anbet li, li pou al rann so kont avek Allah pou ninport ki rezon. Sa mama la avek sa papa la, ki pas lor zot, hein? Sa bann frer, bann ser, a de frer, enn inn swiside. Sa frer la ki pas lor li, hein? Sa zanfan ki li ti ena so papa kom poto, li pena mama, papa la osi inn swiside. Ki ariv sa zanfan la? Kouma li viv? E sirtou dan kontex Moris, kan ou pena papa, zanimo pli bon ki ou. Mo pe kone ki mo pe dir ou. Sirtou parfwa lironi parmi bann bon dimoun mem, si ou pena papa, be, ou akize de tou kitsoz ou. Ou mem sapo la, met lor ou latet, mem dan tou kitsoz. Sa la, so piti fer erer, ou peye. Lot la fer dezord dan klas, mis la trouv zis ou, parski mis la pena zanfan li. Li fristre, li tir so laraz lor ou. Pa tou kitsoz ki fer pou koze selman. Dan lekol islamik, mo pe koz ar ou la. Ou, ou'nn ale ou, me selman ou kit ou zanfan dan soufrans. Sa madam ki ou'nn kit li avek sink zanfan, ou'nn swiside, ou'nn ale ou, sove ou, move las. Me selman sa madam la la, al gagn maltrete pou li gagn enn rasion. Nou pa pe dir tou bann sosiete maltret dimoun, me selman ena sosiete maltret dimoun, degrad dimoun, mank respe a dignite enn dimoun avan li gagn enn bouse manze. To'nn ale twa, me selman to madam, to zanfan, to mama, to papa, ki regar dan lasosiete, sirtou sa sosiete ki arkaik ki nou ena la. Li kapav lev so lizie get dimoun lor sime, tou dimoun kan pe get li, pe fer li kone, e, to ninport, to zanfan ninport. Kouma li viv, hein? Me selwi ki swiside, li pa selman li bizin get ki pou ariv li, me fodre pa nou egois dan sa nivo la, nou detrir nou lantouraz, apre nou kit sa dounia la, nou al pey nou pese kot Allah. Fodre pa, nou bizin reflesi ki dan tou kitsoz ena so solision, kouma nou finn trouve, Allah li sanz sitiasion. Kouma nou finn dir, ki pli gran prev ki sa ki boukou dimoun ki'nn rod swiside, zordi dir, "Ey, to reswiside ankor la?" Dir, "Non, sa pena asime sa." Parski so lavi inn sanze. Alor, petet, bann dimoun ki pe ekoute, pe ekoute, ki Seytan pe mont so latet, alor fer atansion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ki donn dounia, li ki dekret tou kitsoz, Allah li kapav sanz nou lavi si nou demann li, si nou lev lame, ninport ki problem. Obou, kot ou trouv pena sime, Allah fer sime, kifer inn met sa zistwar de Mousa alayhi salam? Ena enn moral ladan. Allah pe montre ou kot pena sime, li fer sime. Eski ou'nn deza trouv dan lamer ena sime ou? Se sa ki ou bizin. Pa zistwar la ki inportan, sa moral. Kan Mousa alayhi salam finn vinn devan lamer, avek par milie dimoun, ti baba, vie dimoun, dimoun malad, madam ansint, tou la. Me kot pou ale? Allah pe montre nou ladan leson, kot pena sime, Allah ouver sime. Si nou plas konfians dan Allah, parski bann Bani Israil, kom touzour, ingra. Be Mousa, kot nou ale aster? Fini. Mousa alayhi salam ki finn dir, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Allah li avek mwa, Allah li trouve. Allah, li ena kapasite, Allah lor so tronn, li trouv mwa, li kone. Sayahdin, li pou donn mwa enn gidans. Allah ouver pa enn, Allah ouver 12 semin dan delo. Ki kantite profonder delo, hein? Lamer ki kantite profonder? Ena plas 7000 pie profonder, 12 000 pie. Ou imazine ki kantite mil pie montagn delo. Allah pe montre nou ki dan linposib, dapre to ti lespri, Allah kapav delivre twa. Dan kiksoz ki pena okenn common sense, Allah fer sense. Ibrahim alayhis salam, eski common sense sa ou trouv dife kouma aircon ou? Ki Allah pe montre nou ladan? Dan kiksoz ki pena sans, non, pa posib, sa ki pou ariv mwa, zis maler mem. Me Allah fer dan pena sans, ena common sense. Allah finn dir, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Vinn fre e agreab, enn moman de trankilite pou Ibrahim alayhis salam. Alor, selwi ki ena sa maladi la dan so latet, fer atansion, lir Koran, gagn lespwar lor Allah, protez ou kont shaytan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Ash-shaytan, li pou promet ou lamizer. Wa ya'murukum bil fahsha. Li pou ordonn ou limoralite. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan, li pe zwe avek ou pou li invit ou ansam avek li dan Jahannam. Napa swiv shaytan. La tattabi'u khutuwati shaytan. Napa swiv lepa de shaytan si ou anvi gagn sikse dan dunya dan axirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Parmi bann danze swisid, frer e ser an Islam, se ke kan ena swisid, boukou bann, li vinn koumsi enn presedan. Kan swisid koumans vinn normal, kan pena swisid, dimoun per pou nom sa non la mem. Kan pena swisid dan enn landrwa, dimoun gagn per kan tann sa mem. Dimoun soke kan enn tel inn swisid, li koumans frisone, li koumans gagn per. Me kan sa pe vinn enn kiksoz kouran, pe normalize, se enn alert rouz pou sa kominote. Parski sikolozi sa. Azordi, frer an Islam, nou bann zenn, li pe expoze avek sa rezo sosio. Kot la lor Facebook, ena bann sit pe montre ou swisid an direk. Ou kone konbien zenn Morisien mousalman lor la? Konbien zenn Morisien mousalman, zenes, tifi, garson lor la pe gete enn tel pe touy li an piblik, an direk? Oubien bann forum ki pe met enn challenge, kisannla kapav fer sa, li pe al swisid, li pe al mour, zenes lor la. Me sa ki bann zenn la pa pe konpran, ou lespri pe aksepte swisid. Li pe vinn normal. Li parey kouma enn dimoun zame li pronons dan so koler, zame li pronons talak. Li pou per. Me si enn dimoun, gramatin tanto li tann talak, gramatin tanto li averti, "Mo pou donn twa, mo pou donn twa to talak." Me apre, al dekouyone apre. Samem ki arive. Parski li pa'nn atann li tir sa lor so labous, ki fer? Tro gagn mani koze. Me sa bann zenn la, sitan zot al lor sa bann sit, zot inn fini, kouma dir, sa baryer inn koumans afebli oubien inn koumans disparet. Kouma ou koz enn zafer, li pe al swiside. Madam la, kouma ou fer enn zafer, li pe al swiside. Li tann so misie inn marye deziem, li pe al swiside. Li tann tel zafer, inn lev lame lor li. Pa gagn drwa lev lame lor li, hein. Me selman li pe al swiside. To pa donn mwa sa, mo pe al swiside. Tifi la, to ras so portab, li pe rod swiside. Tifi mousalman. Papa la inn tande, inn tann ding ki dir, li ale, al pran, kouma dir, gayar, li ale, dir, mo tifi donn sa portab la, demin mo donn twa. Tifi la dir, to pa rann mwa sa, mo swiside. To pa les li marye ek sa garson la, li swiside. Pe vinn normal la, ou pe konpran la kot pe ale la? Savedir ke enn baryer inn fini kase dan, vedir, dan lavi e dan konsians nou bann frer e nou bann zenn sirtou, ki swisid li finn vinn enn de bann waswasa ki shaytan fini koumans met dan latet nou bann zenn. Ki solision, frer an Islam? Ki solision? Nou ena enn hotline. Sa hotline gouvernman sa. Lor 100 kout, kitfwa enn kout ou pou gagn call la. Kone tou hotline, kan dir ou free, hotline, se pa hotline pou lasante, hotline pou sa, lapolis, hotline. Sa ou fini gagn kout kouto avan hotline deklanse. Ou'nn fini, lot la fini gagn problem. Me dan lakominote 2026, bay, pa sipoze nou poz enn kestion san kritik, ikonpri nou met nou isi ladan. Me ki apel dawa, hein? Ki apel pran responsabilite sosial? Dawa zis asiz lor Facebook, hadis inn dir, Allah inn dir sa, hadis inn dir sa, sa dawa? Oubien sosial, inn donn twa 500 roupi rasion, sem dawa? Me osi ena, wi, sa osi dawa. Me osi, li pa ti inportan ki ena bann dimoun ki forme, ki ena lexperyans, ki zot ena fer bann ankadreman, enn dimoun so moral ba. Me ena enn, vedir, enn lalinn, vedir enn hotline, ki li kapav explik so problem, san ki ou konn so vizaz. Li koz ar ou, ou kapav konsey li, protez li, donn li bann advice. Me sa lakominote, enn de bann kiksoz ki bizin ena pou ki nou sov nou bann zenn. Parski si twa to pa konsey li, Shaitan pou konsey li. Kan nou pe koz Shaitan an personn oubien Shaitan so larme, se li detrir twa. Ziska mem ena dimoun inn demann advice ChatGPT, ChatGPT detrir twa ta. Ki ou pe panse, ou krwar manti? ChatGPT, mo ena tel problem, to dir mwa ki mo fer, swiside? ChatGPT dir, we, to ena rezon, swiside. Ou trouve? Savedir, si ou, ou pa met an plas enn sistem pou protez sa bann zenn ki frazil. Bann zenn azordi, emosionelman, zot frazil. Zot ena bann problem loneliness, zot tousel. Nou, nou pa ti tousel, nou. Kamarad partou. Ziska vwazin vey nou partou. Zordi, zenn tousel, li sibir so problem, so bullying, li tousel. Li dan difikilte, li frazil moralman, emosionelman, li frazil. Nou, dan nou lepok, ou papa pa'nn koz ar ou pandan enn semenn, bliye mem sipa ou exist. Me selman ankor gayar, parski ki fer? Tou dimoun la mohabat, pe partaz mohabat, ou vwazin, ou vwazinn, kamarad. Nou ti enn sel, kouma hadis dir, enn sel oumma. Me zordi, zanfan la, li pa gagn lafeksion papa, li pa gagn lafeksion paran, so mama pa donn li lafeksion, li gagn reze lor semin. Dan masjid, kouma dir, inn vini, inn ale, bay la inn vini sink fwa par zour, li pa'nn koze ek personn. Se sa larealite. Alor nou bann zenn frazil emosionelman, e din, dimoun nepli konn ki apel qadar. Qadar, dimoun nepli krwar dan qadar. Sa ki Allah inn dekrete pou twa samem. Kan nou pou tann sa bann zenn la dir kouma nou bann ansien finn dir, mo tifi pe gagn sorselri, so disan fini dan so lekor, al dan lopital, so disan fini, sipozeman li pa gagn drwa viv la, si so disan vinn ba. Kouma li al dan lopital, so disan revinn normal. Kouma li retourn lakaz, par kivet. Dimoun dir kala, dimoun dir kala, ena bay intel konn swagne. Kala dir, les mo tifi mor, mo pa pou al fer shirk avek Allah. Savedir, ou trouve, zordi pena sa bann kalite dimoun pou konsolid nou bann zenn, pou avek sa bann moral de fer. Alor lasosiete bizin pran so responsabilite, ki met bann ankadreman pou nou bann zenn. Nou souzestim bann sekel ki bann zenn pe gagne. Nou souzestim bann sekel. Li tromatize, li afekte, bullying, li gagn laont, tou sort kalite problem. Me osi, frer an Islam, formasion bann zenn. Ena trwa tip de formasion ki inportan tou bann zenn, parski dan Lerop li koumsa, me selman dan lot dimansion, nou bann zenn bizin fizikman an bonn sante, bizin enn spor. Bizin enn spor pou donn zot, vedir, pou donn zot lekor trankilite. Bizin enn spiritialite, bizin enn ledikasion. Trwa pilie dan konstriksion enn nouvo zenerasion. Enn zenerasion an bonn sante parski fizikman li for. Enn zenerasion bann zenn ki spiritielman li atase avek so Koran. Li atase avek zikrullah. E enn zenn zenerasion ki li edike, li ena matirite, li ena konpreansion. Nou fer dwa ki Allah fer linposib vinn posib pou nou, nou pena lespwar, me selman nou gard lespwar ki Allah kapav fer sa linposib. Sa trwa kiksoz la exis dan nou kominote, inshallah. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.